Salvete omnes fautores latinitatis, ego Alexius sum cosanus, et hodie velim loqui de magnis urbibus, quia versor in magna urbe hodie, sum Phoeniciae, vel Phoenicopoli, et nescio, mihi ventus nimium turbat, est dies ventosus, dolendum est, spero audiri bene, ergo mihi non multum placet versari in urbibus magnis, quia video homines ad esse sine salutatione, sine ligamine quodam, homines tantum negleguntur intercese, sunt pauperes multi, et vere puto nemine merere vivere in via, vivere modo viatico, et etiam in hac urbe, quae maxima est sane, et calidissima est, ego vix possum animo fingere, quid significet vivere in via. Et ergo magna compassione moveor, et non possum laete versari diu. Sic, hoc est quod sentio. Etiam Nashvilli est item, est Nashville, ubi Saepius adfui, quia est caput Tennessiae, et ego vivo in Tennessia. Ego sic. Sunt sane in magnis urbibus multae res faciendae. Immo in paruis est difficilius, sed nihil hominus mihi multum videtur, et nunc transeunt homines et me pudet, quia si loquor Latine omnes intendunt in me, nonne Gemma. Et ergo mihi bene videtur immo ad esse foris, si relinquo urbem, et versor in terris liberis, longe longe potius placet. Heri ambulavimus diutissime, et etiam aderat mater terra Gemmae, et etiam via perit a nobis, et ergo erravimus in deserto pauca cum aqua erat, etiam valde ridiculum aliquantum, et nunc tempus est, quia nimi homines transeunt et me pudet, valete.